Яшчэ повербэнк подключим. Ты включи там трансляцию, я табе зараз ссылку дашлю, каб каментары чытаць. Мою трансляцию. Вот гэтую трансляцию. У мяне? Ну, зараз наладзіш. А ты мяне ўсё роўна запрасі, як соавтора. Ну, это уже, калі трансляцыя скончыцца, тады запрашу. Куды? Як твая называецца? Зараз я табе ўсё Рудобелка? Рудабельская показуха. Ой, я табе зараз спасылку дашлю. Зараз вот даш. Вам представим? Я б, конечно, вам представим. Я б, конечно, ну, можа, будзе чутно. Я б, конечно, каб бліжэй было бы. Чутно? О, то ты включи гук, чтобы было чутно. Серьезно отставай. Я ж струну. Я ж струну. Чакай, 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 не, так, не трымаецца. Не, давай так. Давай Можешь там Да, можна. Первая песня. Да. Радуйцеся, людзі, як на Холодов, да? лютых морозов. Еще раз. Нет, Радуйтесь. раз, два, три. Радуйцеся, людзі, як кохані. Пакуль мы не адны. Пакуль яшчэ не страчаныя подыхі вясны. А подыхі вясны. Радуйцеся, людзі, як До холодов, до лютых морозов. Давай спачатку начнем. Значит, Я не памятаю. Не, спачатку. Як да, да вайны? Спачатку як да вайны, не, спачатку да халадоў, а потым да вайны. Не, спачатку як да вайны. Не. Давай паглянем. Так. Як песня называется? Белая лебедь. Белые лебеди. Белые Радуйтесь, люди. Лебеди. Слово. Радуйтеся, люди. До холодов, до лютых Ну, а морозов. я ж сказаў. Пра халады спачатку йдзе, а потым, Ну, ты а рыхтаваўся. потым да вайны. А пасля халадоў да вайны. Потым як да вайны. А, ну всё, потым прыпеў. Трэцяе. Ці каб не хварэць, Каб не хварэць. А потом электромобиль. Электрамабілі. Пра электрамабілі песні. Не, пра «Радуйцеся, людзі». Мало Што, што. спачатку? Да, спачатку. Радуйцеся, людзі, да халадоў, да лютых маразоў, няшчадных і пранізлівых, як вострае лязо, як вострае лязо. Радуйцеся, людзі, як да вайны, пакуль мы не адны, пакуль яшчэ не страчаныя подыхі вясны, а подыхі вясны. Усе гатовы да лютых паваротаў, белыя лебедзі, мухі, топкі. Усе гатовы да светлага скону, белыя лебедзі, светлыя коні. Усе гатовы да стону сусвету, белыя лебедзі, белыя лебедзі. Усе гатовы да светлага скону, белыя лебедзі, белыя лебедзі. Радуйцеся, людзі, каб не хварэць, каб не заіржавець. Электрамабілі кожны будзе мець, кожны будзе мець. Радуйцеся, людзі, добра жывём, дабра мы нажывём. Танчым, весялімся, ніякіх праблем, ніякіх праблем. Усе гатовы да любых паваротаў, белыя лебедзі, мухі, топкі. Усе гатовы да сусветнага скону, белыя лебедзі, свінні ды коні. Усе гатовы да скону сусвету, белыя лебедзі, белыя лебедзі. Радуйцеся, людзі, добра жывём, дабра мы нажывём. Танчым, весялімся, ніякіх праблем, ніякіх праблем. Да, о, ай-яй-яй, Ну, проверь, что там написали. Больш Хорошо. менш. С первого разу хорошо Што, зашло. нічога не пішуць. А, не пішуць. Андрейка, спадар Піт, вітаю А вас. ці чутно, О, скажите? А што чуваць? Чутно ли слово, можно ли разобрать? Ці бліжэй камеру паставіць, скажыце. Мы на падлогу можам паставіць бліжэй. Да, буду пришпилить. Ну, мы тут такія маленькія прыгожыя. Ну, далеко, да? Далеко і темно, як я тобі і казав. Зараз мы падсунем трошачкі сюды. Падымем. На маём. Ай, каб былі гітары відны. А вот. Вось так вось. Тут такое опоздание. Опоздание белорусской культуры. У нас есть один слухач, уже пришел, стоит. Глядите. Ну что, какая песня другая? А ты Гатоўчанка? Гатоўчанка, ты спявала, слова не ведаю. Вось і насталі гэтыя дні. Нас разглядаюць вочы вайны. Мы не належым самі сабе. Не катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, не катуй мяне, мяне, ратуй мяне. Не катуй мяне, мяне, ратуй мяне. Не катуй мяне, не, ратуй мяне. Не катуй мяне, не, ратуй мяне. Мы па дарозе разам ідзём, Разам ідзём. Скончыцца вецер, скончыцца дзень. Што нам гавораць, Што нам гавораць, не зразумець. Не зразумець. Ты не Катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, не катуй мяне, не, ратуй мяне. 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 Немагчыма ўратавацца, шкадаваць няма чым. Нам няма куды хавацца. Катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, Катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне. Будзем слухаць. Самі сабе. Самі сабе. Ты не катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, мяне, ратуй мяне. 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 Уступай. Кто помнит такую песню? Вон, Не, читай комменты, конечно, что там пишут. Читай, что там пишут. Чуваць. Чацвёрты. Петрухін будзе сёння ў эфіры. Хто такі Петрухін? Сережа, Эй, хлопцы, чистильщик у шортах. интернета. Якія ж вы крутыя, о, дзякую. Мы такія крутыя. Вот такие нам комментарии пишите Дзякую, чаще. так і пішыце. Я памятаю. Сідвішус піша, дарэчы. Хто Сідвішус? Гэта басіст Sex Pistols. А, І ён піша сам. Хорошо. Молодец. Кажа, я памятаю. Слухай, давай тваю песню. Нет, давай песню «Подземных жихаров». Вот мне после этой песни нагадалось. Я не памятаю гэтыя песні, я зараз ці не згадаю. Да я не згадаю зараз гэта ўсё, это что? Я это играю раз на год, там, раз. Не, там прыгожая песня, але я зараз не сыграю. У нашай краіне ніколі не ўзыдзе Не, ну что мы будем? Хорошо, не будем. О, глядзі. А вы напишите в комментариях. Я на сметніцы, я шчыра скажу, я на сметніцы знайшоў вось гэтую пляшачку, бо я забыўся на слайд. Хаця мы па-беларуску казалі слайдер. Але па-ангельску кажуць проста слайд. Але і сам дзеяслоў таксама слайд. Кобзона можете, пишут. Кобзона не. А, вот так. Только напомни, які у тебя там пачалі. Только не глуши мяне. Раз, два, три, ка. Вот что хочу вам сказать. Со мной, мусіць, будете згодныя. Нельга ментов забивать у будни и у выходные. Трэба ментов любить, дзякаваць, песціць, галубіць. Мент абавязаны жыць, служыць, добро нести людям. Не забивайте ментов, не проливайте их кровь. Хай яны б'ют толькі вас і в очі прыскаюць газ. Не рвіце іх балаклаў, на законы ён клаў. Адказвайце фак, не бянтэжце сабак. Не бянтэжце сабак. Стрыманей. Я ненавижу ментов, але забіваць іх не буду. Хай у сэрцы будзе любоў, Аллах казаў, так і Будда. Хай яны добра жывуць, і льготы, і кватэра, машына. Мент абавязаны жыць, служыць за грошы рэжыму. Не забівайце любоў, ментоў дарыце хлопцам любоў. Хай вам страляюць у спіну, яны гуляюць вайну. Не бейце іх у жывот, яны не любяць прыгнёт. І не паказвайце фак, не бянтэжце сабак. Не бянтэжце сабак. Не бянтэжце сабак. Наказ нам кажа Хрыстос, што ўратуе любоў. Падстаў шчаку, будзь гатоў, шануй загад мусароў. Вот что хотел вам сказать. Со мной можете быть не згодные. Раз, два, три. И болей не шкадаваць ментоў неверагодныя. У будні і ў выходныя, у святы навагоднія, у мітынгі народныя. Е. Дарэчы, гэтая настойка мае назву Саска. Саска. А мы ў парку Саскім. Вось гэта Сасы, гэта дынастыя, па-ангельску будзе саксонская. Англосаксы. Менавіта. Саксонія гэта менавіта паходжанне, гэта слова. Кава еще с кавой, со смаком кавы. Ну что, все? Скончваем? Нет, давай еще «Бывай, мой родный край». Я не готов. Чым. Мы же репетуем. Не, я не ведаю. Я не памятаю гэтых песень. Спяюць под эти подписанты, глядачи подспеют. Нахиляется долом невысокое небо, нахиляется долом Жирним жори, надиходячи ранок, пахне димом і хлебом, надиходячи ранок, пахне владой чужой. Бывай, мой родный край, бывай, мой родный город, бывай, мой близкий брат, бывай, мой любый ворог. Мой апошні тралейбус па праспекце праедзе, загрукоча ўночы твой апошні трамвай. Да наступнай сустрэчы пройдзе пару стагоддзяў, пройдзе пару стагоддзяў, а пакуль што бывай. Бывай, мой родны край, бывай, мой родны горад, бывай, мой брыдкі брат, бывай, мой любы вораг. Нас хісталі арэлі, ды агні дагарэлі, нас хісталі арэлі, ад вады да зімы. Мы ў люстэркі глядзелі, но не ведалі, дзе мы, на якой паралелі, у якім караблі. Бывай, мой родны край, бывай, мой родны горад, бывай, мой брыдкі брат, бывай, мой любы вораг, бывай, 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 бывай. Ну, дзякуй. Дзякуючы табе атрымалась. Я зусім нічога не памятаю. Напэўна, куплеты пераблыталі. Але гэта вы прысутнічаеце на рэпетыцыі. Бо рэпетаваць у мяне ўдома, ну, ў такую спёку практычна немагчыма. У мяне нават кампутар лёг. Дарэчы, карыстаючыся момантам і службовым становішчам, перайдзіце на мой канал. Там вельмі шмат зместа, звязанага з гітарай. Я там расказваю розныя байкі для вас, для ўсіх. Падпішыцеся, хто можа. Каб Андрюша падзяліўся крышачку сваімі вот вами со мной. Бо я таксама для вас ствараю змест у вялікіх колькасцях. А вы яго не глядзіце, проста не ведаеце, што ён ёсць. Ну што, трэба скончваць. Давай, што Цоя. Якога Цоя? Не, вышэй тональнасці я граю. Выше. Вышэй. У меня своя версия. Давай, Цоя. Белый снег, шэры лёд на палусканай зямлі, лоскутовой коўдрай город дорожной петли, а над горадам аблокі плывуць, нібыта на рацэ крыгаход, а над горадам жоўты дзік. Гораду 2000 год, працятых прамянямі зоркі, называнае сонца. І 2000 год вайна, вайна ад пачатку вякоў, вайна справа маладых, лекаць сівых валасоў, і іх чырвоная кроў. Праз гадзіну проста зямля, а. зямлі так адвеку вялось. Таго любіць боль і лёс, хто кіруецца законам сваім і каму паміраць маладым. Ён не памятае словаў, так і не шануе ні пасадаў, ні чыноў. І калі дакранаецца зораў, не лічачы, што гэта сон, ён упадзе працяты прамянямі зоркі, названае сонца. Ча-ча-ча. Акробатика. Фокус, акробатика. Сейчас мы еще что-нибудь угадаем. Какой-нибудь. Мы выйдем с шчыльнымі радамі. This happened once before when I came to your door. No reply. They said it wasn't you, but I saw you peep through your window. I saw the light. I saw the light. I know your face, your door. I try to telephone, they say you know the cure. That's a lie. No, you baby. So I you wait for you, your door. I nearly died. I nearly died. You must be better than the hurricane in my place. If I were you, I'd realize I love you more than any other guy. And I forgive the lie that I had before, but you still did no reply. I tried to telephone, they say you know the door. That's a lie. So I know you're waiting in another man, my place. No reply. No reply. Легкие, легкие просят. А ты ведаеш «Легкий, легкий»? Настоящие гавайцы. Ну какой там тональность какая? Там такія акорды. Я зараз цябе навучу. І вас навучу. Там у куплеце можна граць толькі два акорды. А в припеве. Это ми, да? Такой ми мажор. Ну і давай пачатак. Раз, два, три, чатыры. Здымай сядло, гасі святло, па плечы снегу намяло. Ці то не снег, ці проста час змяняе свет, змяняе нас. Растуць дамы пасля дажджу, будуем мы сваю мяжу, будуем мы магутны. светлых снах сказали мне, что ты моя, ніхто нічый, усе свае, і кожны дбае пра сабе, і кожны сам сабе бальзам на раны лье ночной порой. І мы глядзім бязглузды фільм, дзе кожны сам сабе герой. Лёгкія, лёгкія нашы далёкія, цяжкія, цяжкія, блізкія нашыя, светлыя, светлыя нашы памерлыя, цёмныя нашы, што цёмныя. Раз, два, три, было і ёсць, і наша злосць, нібыта глуха нашых над намі страх, нібыта сцяг, і мы жывем не Здымай сядло, запальвай газ, усё з таго, Здымай сядло, гаси святло, па плечы снег. Лёгкія, лёгкія нашы далёкія, цяжкія, цяжкія, блізкія нашыя, светлыя, светлыя нашы памерлыя, цёмныя, цёмныя нашы штодзённыя. Увага! Тиктокеры. Кода. Слухайце, ну тут расці, як на НРМ, не атрымліваецца. Мы ў парку, і ўжо позна. Таму прыходзьце на канцэрты. Дарэчы, вот мы з Андрушай зараз падрыхтуем усё. Я прывязу Алесіса, і мы вам валим. По классике. Прощальная. As a friend, as a friend. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, vier, fünf, sechs, vier, fünf, sechs, 19, что там дальше? По алфавиту немецкому. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. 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 Now I have got it. А теперь пора спать. Някепскае выкананне на eins, zwei, drei. Я, дарэчы, этих словаў ніколі не памятаю, просто по памяти, што ён там спявае. Да, это не важно. Come as you are. О, Ком языком я пою, языком. Ты А ты что? мяне, не, я цябе, ты мяне. Дарэчы, это лепшы спосаб вучыць мову. Да. Альбо я яшчэ перакладаю. І вось калі вы не забудзецеся падпісацца, вот там на маім канале можна ад мяне патрабаваць новых песень. І я там буду ствараць для вас інструкцыі, як граць гэтыя песні. І, дарэчы, навучу вас граць боем. Бо вы увесь час пытаецесь, як граць боем. У мяне ёсць аўтарская методыка, і я вас навучу. Auf Wiedersehen. Учите немецкую и литовскую. ДПБЧ. Опа.